Шупашкар районӗнчи Алькеш салинче пурӑнакансене чылай ҫул канализаци пӑрӑхӗсен ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Ҫуртран юхса тухакан шыв шӑтӑка кайса пырать. Ҫавна май таврана ырӑ мар шӑршӑ сарӑлать. Ҫивӗч ыйтӑва инвестици политикин канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Канализаци пӑрӑхӗсене йӗркелес тӗлӗшпе Алькеш поселокӗнче пурӑнакансем 5 ҫула яхӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Проект экспертизипе ҫыхӑннӑ пӑтӑрмахсене пула ӗҫ кашнийӗнчех тӑсӑлса пынӑ. 16-мӗш ҫулта тытӑнтӑмӑр проектне тума. Питӗ йывӑр пулнӑ пирки пирӗн проектантсем пӗр ҫулталӑк тытса тӑчӗ. Тӑваймарӗ илтӗмӗр тепӗр проектант, тепӗр проектант, пиллӗкмӗш проектант пулчӗ пирӗн. Эпир кашни килӗрен укҫа пуҫтартӑмӑр проект тума, 800 пин, 900 пин. Ну, эпир ҫавӑн пек тӑрӑшса, пулӑшса, хамӑр проект туса программӑна кӗтӗмӗр. Халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва татса пама регион ертӳлӗхӗ хутшӑннӑ. Ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Алькеш поселокӗн проектне инвестици политикин программине кӗртме йышӑннӑ. Ҫавна май Пионер, Хусан, Чечеклӗ, Ҫамрӑксен тата Космонавтсен урамӗсенче канализаци пӑрӑхӗсене тума халӑх пухнӑ укҫа ҫумне тата 34 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ун пек объектсем 5 районта пирӗн. Ку ӗнтӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, Ҫӗмӗрле районӗнче, Хӗрлӗ Чутай районӗнче, Шупашкар районӗнче тата Тӑвай районӗнче ҫакӑн пек объектсем пулчӗҫ та халӑх укҫа пуҫтарнӑ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме пурӗ пӗрле 200 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ. Ҫак укҫана ҫитес вӑхӑтра республикӑн резервлӑ фондӗнчен уйӑрса парӗҫ. Халӑх пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енре кӑҫал пӗтӗмӗшле 10 проект тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова.